Ayo ikuti. Dalam dah ya. Kita melewati jalan ini cukup sulit. Bagaimana suasana di sini? Jangan terlalu jauh. Suasananya gimana di sini? Merah itu. Oke, mantap. Kita akan merasakan sensasi air terjunnya. Posisi kawan-kawannya belum ibaratnya belum apa ya, belum ya apa ya, belum berani ambil leluasa sebelum ya. Pengunjung baru. Cuman yang ada. Hah? Belum berjalan. Kalau dia administrasinya dia bisa jadi setelah lebaran ya gitu bro, atau emang sebelum Ya, Wah. Kan berenangnya di bawah pula. iya di bawah pohon karet, ini batang karet nih.